ami ndue fi, nnam fi nso asari? Nyọñ bịne edem. Sia afo ukwe kpukpru mme ọsọñ idem ñkparawa emi ọyọhọde mi ke obio oko. Ufan, emefre ke afo ke ñkebem iso mma nyom ndidọ. Eka mi ye eka fo ete ke mmokpon, mmọsọñọ fi ke idịghe se ndọ. Efre enyịn ke mma Slesọ. Owo enye okoyomde ndidọ ọkọsọñọ ke isua 60. Adidi, oyom esịbe mi itọñ. Oh, kuyat esịt, emese enam ñkpọ. Ñkọ ana ọnyọñ ese edi isụk oro ana, ana nte owo mkpa, asio ñku nte edem utia. Yak utịn enyọñ edi ntiense. Nyewamarede fi mbọ ke ubọk eka fo ke nsinsi. Mmeti ñkpọ, enyene mbụme nyomde ndibụp fi. Mbụme oro edi, akanam eka fo etịñ ọnọ fi nte imọ ye eka mi ikidiọñọde mme ndimehe? Itịñke inọ mi o, inua ibọhọke-bọhọ mi. Edi ami mmekere nte ke eka mi ọdiọñọ akan nte idiọñọde ibaña fi ye eka fo. Yak ifre enyịn ibaña eka fo ye eka mi. Itịñ ikọ ibaña idem nnyịn. Mmenịm nte ke nyekan ke mbuba unek oro. Edi mmenyene eyịghe ke esịt mi ke ntak udọñọ mi. Ndịk mi edi, ididi ekekem ke usen unek, ñwọrọ nda ndọhọ ntiene nnek, enye edidi mi bap brem ke isọñ. Edi ata ñkpọ bụt, ñkpọ esuene. Ntak-a ekịm etiede ntem-e? Ntak-a? Edem ọbọñ, afo usukopke ikọ. Ikafañ ke ami ndidọhọ fi ke idịghe afo okobot idem fo. Abasi okobot fi. Ntak ekpenyenede utọ eyịghe emi? Afo ama atua kpukpru ini atatua esesịne. Oyom mi nnam didie? Oyom nnam didie? Ọfọn, ke ntak fo, ye ntak ima emi nnyenede nnọ fi, ami nyeka akai ikọt, nnyụñ ñka ererimbot ñkañ oko, ñkoyom usọbọ nnọ udọñọ fo. Kutua aba, kunyụñ useme aba. Afo ikpọñ odot mmọñ eyet mi. Ke ọfọnde ye ọdiọkde, Enyịn mi inyeneke ndisat ke ọtọ afo. Sịk kpere mi, ima mi. Usen kiet, ibuot eyenehede iso ye ami. Ami nyenam ima ye afo. Edieke ọdiọñọde ntre, tre nditua eyet. Mmaha ama atua eyet. Ñka, eyen mbon ma akabọ tañ idet emi ọkọk enye. Ediye, ediye. Ñko idịghe ukabade esa. Da ñko. Ukabade esa. Ndi ebọ ke mi. Ufan mi. Mmonyụñ mfiak ndi o. Latest ke mmen nsọk mbufo. Ekañ ise. Nyom ndinọ fi ikọ naña. Ufan ko mi ete ke edem ndisi oyom ndika mbuba unek emi adade mi. Ñkpọñ do eda ete ke ami ndi owo ñkeñ inua. Edem ndisi, nsinọ enye utọ ndọk emi? Iye ke ami ndiọñọke o. Oyom nditọtọñọ didi? Se mi. Sese edem ko. Oyo. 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 Ufan, kunam ama, mbọk, kunam ntre, mbọk. Mmọfiọk. Mmọfiọk. Martha, ndọk ufan enye inyeneke part two. Ñkwọ. Mmọ enye esịn ke ufọk o. Yak kaña ise. Kananam okop ete ke owo ndisi aka mbuba. Nsidọñ enye? Nsak. Ọfiọñ ke idịghe afo ọdọñ. Abasi, nsak ke enye edi. Mma yo. Anie idiọñọ ke udọk edem edidọk ndisi? Ñkọ ọnọ sia ọduọk unana idorenyin. Ọfiọñ nyenọ fi class enye. Ñkọ mbuba unek edi. Yak aka naña ekeme ndikikan. Aka nso? Unek. Aka nso? Unek. Oyo. Oyo, mi tọñọ di ye be ka iso fan. Ọdiọñọ ke mi nam idịghe. Ami enye edi class enye. Omokụt ñkpọ ma afo ete idịghe, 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 idịghe. Edi nso? Edi nso? Be kaña ufan. Nso ke ufan anam ñkpọ ntem, ifọnke naña. Ndisi. Ọtọtọñọ di ye. Ọfiọñ mmọ. Edem edi owo nte nnyịn o. Edem edi owo nte nnyịn o. Oyo. Makpa. Inyeneke part two. Ah, ada ke mmọ. Inyeneke part one. Ufan, be kaña ise. Unek. Ọfiọñ ọtọñọ ndima edem o. Ọfiọñ, ọfiọñ. Ọfiọñ, ọfiọñ. Ọfiọñ. Kpukpru ñkpọ awa ẹyọhọde obio. Ọfiọñ ukwe. Oyo, ọfiọñ demede. Se ufan oro anam mi mbọm. Nso utọ mbọm? Nso edi enye mbọm? Ọfiọñ ntara enyịn. Ọfiọñ ntara enyịn. Ih, eka mi. Ete ke unek edi ọkudop nda. Mmọnyọñ, ọfọn akan ntie do. Ntak edi oro mmenyomke nditie itie ntọ kiet aba, nnyụñ ndọhọ ntiene ñkekpep unek, ñkpetiene nda ke mbuba unek. Nso unek ke emi nek? Eh? Edem. Amadiọñọ ibat owo se imiwọñọ ika itie unek oro? Eh? Anie ke afo ọdiọñọ se iwọñọ ke uyen ke esịt ekịm? Ñkemeke ndire. Ọwọñ ke afo owo uka itie ndifre ewe mbono, owo ukpa una do. Before esịt mfo enem. Ñkpọ ñkpọ oro akade ọdọhọ ndien esịt mfo enem. Sịn mfịna mfo. Udiọñọke ke afo ma ami. Uwem mfo mi ke akpa nte fo, aba nte mbọñ ndọñ ufọk oyo. Idịghe ñkpọ se ñkpọ se anam mmọ ekiet. Ami ndiọñọke o. Uka ama aka akanam aba ntem, ada akakpa aboyo. Edi asuene mme ndọk, enịm ke ufọk emi enyọñ. Anam yak adiọñọ. Eh? Ame ke mbuba unek oro. Nte ukpono nyakke iyem, nyakke iyem ikpọ uyo. Uwọm ñkụt, o, ñkọde mma ajar afo asio unyọñ, unyọñ, unyọñ ndutọñ ọfọñ isịn. Eh? Nya se na bi uwọm ke ufọk. Sa Udutreke ikpa. Udutreke ikpa. Daña ntañ oro amekama iso nte ñkpọ mi ibọk. Ọkpọ unọ fi ndo. Idịghe ema nditọ, ema nditọ ediwọñọ ñkpọ. Ediwọñọ mfo mana. Kpe eka akpa. Ke nte Moses fo ke ediaña duọ. Mmọ Abasi Ibom ke enyọñ. Edi emi kere ñwụne. Sara mi tọñọ ñkọdọdọhọ enye ọdọhọ aka ekemen cup ye bread ọsọk mi tutu emi. Yak aka. Ikanam mmifiak isobo. Amani, nte inam afo mukpaha ukpọñ? Se nte ofo onyụñ ekpo. Amenehede esịm ata etieti. Se yak ndọhọ fi, afo ayakpa. Afo ukwe nte ñkpọ etiede do. Ukemeke ndibre mbre aba ye ami. Unyụñ ukemeke ndidiọñọ uduak nnyịn ye ekikere esịt nnyịn. Eka nnyịn okosio fi ke mbono ke ntak emi afo okowotde mi. Edi yak nnam fi ọdiọñọ ñkpọ kiet. Edem eyen mi ọyọbọhọ. Usen emi enye edinamde ndọ, usen oro ke afo edikpa. Amayọ, emesịme etieti. Eneñede edi ata ndisịme. Ese ete ke ami mmekeme ndiyak eyen mi edidọ edem ndisi eyen fo? Ikemeke-keme nditịbe. Utu ke oro, ami nyesịn ibọk ñkpa ke udia nnọ enye, enye adia akpa. Amayọ. Amayọ eneñede edi ndisio usiene. Emesịme etieti. Ami mmọñ ñwot eyen fo oro nte ñkowotde fi, koro eka nnyịn akama fi akan kpukpru nnyịn mme iban eken. Yak kaña ise. Eneyo ama ọdọhọ mi ete ke baba owo ndomokiet idimaha eyen esie. Ana ami mfiak ntọñọ ntak ñkokụt enye Eneyo, mak enye adiañarede eyen mi ọkpọñ edem ndisi. Eyen isikaha ufọk eka inyọñ kaña. Eto ñkukịm inuen isisọrọke. Afia ọfọñ ye mme ndek. Edem ada owo ndisi. Owo idimaha enye. Ñwan akpema enye, afo eyekpa. Ọfọn, ñkop fi. Afo fiak amen ekpeme aka nso? Ke itie udia owo. Da, iñwañake fi. Edieke nnyịn ikade do, mmen Efịk idụhe. Ine nnyịn ida okoro buba emi ida iñwam idem. Iñwañake fi. Afo oto uka mmen Efịk idụhe, owo nnyịn ida inyọñ. Ikopke idem inem. Iñwañake fi. Mmenyene ñkpọ do. Ete edem. Nditọ eka mi ke etre uñwọñ ñkpọ. Ọñwọñ ñkpọ owo iyak iso. Nnyin iso ñkan fi. Oyobio. Aye moto mmọñ. Afo ka mmọñ, odoto mmọñ edi. Ñkan nyọnyọñ itie mbufo ekade. Ete edem. Ọbọñ ayi. Ka iso. Ndi afo usunyeneke mbọm ubaña idem fo? Nduọ ke inyañ, nse itịbe? Sika akụre fi idem. Sika? Edieke oyom ndika ñkeñwọñ mmịn. Oyom sika, nnọ fi okwo, nnọ fi efọk. Mmenyene ediwak, ediwak ke ekpat. Nnọ fi okwo. Ñwọñ ñkpọ fo. Edi yak ndọhọ fi, kam tịm kpeme. Ñkparawa obio mi editañ iban fo idọñ ke idịbi inọ fi. Mmọkụt do. Ke ntak iñwọñde mmịn ọtọ kiet. Ke ana ọnọ mi emiom. Ọnọ mi usọñ enyịn ete ke mmịn anam fi. Ndisọñ enye oro. Udọhọ kpukpru iban edi nti iban. Owo, enye edọhọ etịñ. Iban fo nti iban. Sese, iban fo ndomokiet ekpedi nti iban, emia mi ke ubọk ñkpa. Eyemia fi ñko. Ekọñ mi taya ke itọñ efọp mi. Owo, enye edọhọ etịñ. Se ama nek unek ye ebe edem fo ke iso mi. Ete edem, ufan mi Idat o, mmọñ ọtọñọ ndika ufọk Idat ñkeduọñọ se enye etịñde do. Beka ese, ntak enye esitịñde ikọ ntem, usọñ ye usọñ ye ami? Ñko Idat. Sia ami isi ọtọtọ ñwọñ mmịn. Idat ke enye. Idat. Amama akọda mmọñ urom inyañ ọkọtọk. Ndisịme enye mi e? Ikọ ke enye etịñ oro. Ata ikọ ke enye etịñ oro. Oyobio. Ata eti ikọ ke afo etịñ oro. But kpeme idem fo. Mañ iban esie edidom fi utọñ o. Ñwan ibibio mi, mmọdiọñọ enye oro. Enye oro omụm fi, aka ukwak, aka ukwak fi. Ami oyobio, edom mme utọñ. Mfịn edịk edom mme utọñ ñkañ kiet. Nsụk ndada kiet ñkop ikọ, nsịn ntịme ke efak. Edi, ete edem yak nnọ fi item kiet. Ñwan fo ama aman eyen emi midịghe okwo mmọñ, eyefefehe ekeyom ete esie. Kam se o, mme ufan ami ikañ ikaha ndinyọñ ufọk Idat ñka ñkodụñ. Idat o. Etịñ akpanikọ. Ñkam ñkaka do. Inyañ urom inyañ ke nyom ndika do. Ndọk mmọñ urom inyañ. Yak ñka ke idaha do do mi, yak ñkenam mmọñ. Akụtde do ntiehe nte mbufo, ikịm ọdọñ mbufo etọk ke itie eke edide. Yak ndi emekop. Mfịna kiet edidu do edi, mmediọñọ ẹyom ndika ñkeñwọñ ñkpọ. Ekam eka. Edi eti ke isịm do. Mme nsụñ ifuọ ye okot nditọ eka mmọ usọrọ ke mme cup uñwọñ ñkpọ. Yak ndi. Ọyọñ mbri ke usọ ya. Okụre ye mbri emi ka mmọñ oro mi. Mbri ke usọ. Kunyene mfịna. Kunyene mfịna. Ya ika se ikade kpọñ unam ikọt. Ya ika. Mekebe ke ubọñ ama. Uyomke ya ika. Ete ke nsụñ oyo mi ke cup. Ebi ije. Unam ikọt. Asari o! Asari! Asari! Mmọñ ke eyen emi ọkpọwọrọ aka usen ubọk emi? Okudi ndisịme eyen emi emen idem esie mmọñ aka ñkañ edem o. Curtain! Ndịk emi ñkụtde mi idụhe se idikpande fi ndikan ke mbuba oro. Abasi ebere ye afo. Mmọnyọñ. Nyekodomo ukeme mi. Mmọnyọñ. Saña sụñ. Se mi, se mi, se mi, se mi. Ndisịme ndisi eyen Amayo, anịm eyen mi ke mmọñ? Eka mi, mbọk ñkwe asari o. Ima idiomo ete ke nnyịn mmiba idu ntre ikpep unek mi mfịn. Ñkekam nse nte ufañ idụhe inọ enye ke ufọk enye ndiwọrọ ndi, ntak oro esịn enye mmidịghe. Yak ami nneñede ndọhọ fi. Edieke edide ọmọdiọñọ akam ndibọñ, ọ mme nso ke afo ọfiọk ndinam, nam. Edieke midịghe ntre, se ami ndinamde fi, se ikitịbede ke ufọk unen ọmọñ afiak ọtọñọ ntak etịbe ke ufọk ebot. Ukem ukem ñkpọ emi ñkanamde eka fo, ukem ukem oro ke ami ndinam fi, kpa ata Abasi ke enyọñ. Nsido? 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 Eka mi. Nsido? Eka mi, ikwe asari. Kọmọ eyen oro. Eyen fo ke ọdọhọ mi. Afo ke iyem eyen fo. Okụt eyen fo ke ufọk, afo adak asaña, asaña eyen ke iwuot ndida, adida ke itie mi. Eh? Ntak nditọ fo misituaha owo mbọm ọ? Amekeme ke naña ntuek ñkpọ aba ke ufọk emi eko ndikpu ye mi. Afo ama etịme abiom mfịna mfo ke bek, adibiom ọtọ mi. Sai! Nda ndara ñwan ibibio. Ini ẹdọhọ fi atịñ ikọ ye eyen mi ke utọ ndaha oro. Akananam afo omododụk idịbi, man ọkọdiọñọ nte ubiak uman etiede. Ka se mmetañ ikọ mbaña eyen. Iwụtọ ke mfo mi o. Ada afo ke mana mi nso ufọn? Mbo, ada afo ke mana mi nso ufọn? Ñkọ nyekpọñ ofụn ñkparawa esaña ke idụñ emi. Eh? Adikene ebe ekwek. Akene ñkpọ oro kwa nte etie mi, adiaña oro aya imiọñ mi. Eh? Nso ñkpọ ke ọfọn? Ñkọ eyen fo ke saña mi anu isọñ nte ewa ye urua ayem. Nso eyen ke man? Ñkokop etop usọñ enyịñ fo ke obio mi. Ukam utiehe ke obio ekọm. Ukịm inua fo uta ekọm. Ama emen usọñ enyịñ fo amen edibere ye ami. Ami nyekpep fi ñkpọ. Afo, oh, ami okop mbọk mi yak ọfọn, ukoppo mbọk mi yak ọfọn. Owo udọñọke ibuot ke nsida ke idem okoneyo. Se nte ntie ntom mi, ntak ifọt anam ntie ntom ke idọñ ntọñọ ke edi. Nso imomụm mbufo? Ama, ukpu pension, ukpu pension, ukpokpo ndika. Mokop, ma ọmọ ifọt mfo ka, se enye ọkọ mfo do, dọk do ke ndo. Mokop, kio ñkpọ unọ fien. Ka ke eyen fo ke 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 bañ. Adañ adañ iyokop. Ama anam pension, idọ ñkpọ. Se iwọrọde ke ifia, unen ọyọkọñ. Ka ke eyen fo. Uka fo unyọñ. Mbọ mekere, mekere, mekere. Ke eyen diọñọ eyen fo ke nte ka o. Mokop. Se mi. Nyọñ. Kio ñkpọ unọ fien. Afo ebe ekwek. Eh? Afo ebe ekwek. Ka ke eyen owo. Emekere akaba ke iwuot nte enye emiọñ esịn ke iwuot oro. Eh? Emekere akaba ke iwuot nte ke emiọñ do. Ka ke eyen owo. Se mi eyen fo. Mme ñkwe asari, nyọñke ndi ufọk emi. Forward, forward. Ehe, ka, ka, isañ emi abiro ọduọñọ, ma Abasi, abiro ọduọñọ nte eben. Abiro oro ibaha ke udịbe. Bọ enye nyọñ nyọñ afo inọ, mme fiọk unọ fien do. Asari, ma ata Abasi, ami mmọñ ñwot edem. Ñkpọ baba kiet idikpanke mi ndiwot edem. Uwo? Ha! Ikọ Asari edi owot owo! Mma, uwọrọ edi akpanikọ. Nso idi akpanikọ? Hu! Uwọrọ eka mi edi owot owo. Hu! Aren, owo edi ima okop idaha. Ete nso? Mekene anam iso but. Eya nnam yak adiọñọ. Kunam, kunam, kudatañ unyeñ iwuot. Ke ofụri usen okoneyo ifañ, okoneyo ifañ mubaña ke ufọk mi. Ese domo owo ukene. Owo se obere ama se ikpa mmịn. Idina ke ufọk iso ikpọ idap. Afo asaña akan ke ufọk owo uden. Nsaña ke usụñ emi, edem mkpọñ, ñkedada mi. Tutu afo odụk ufọk oku emi ọwuọ. Mkpọñ ndida mi, asịne ke ufọk oku ọwuọ. Mfịn em, Mbo yak afo ada yak ñwọd ndikụt fi, ndada ami ñketịñ enye dụk ke ufọk oku, oku omụm afat. Idịghe afo edi owo ñkokụtde ke ndap. Amayo. Kudodop mi uyo naña. Kudop mi uyo, mbọk. Ñwam mi. Ntak eyen fo Edem anam nsaña ofụri isañ emi ndụk ke esịt akai emi. Akai ñkpọ ndịk ọyọhọde. Nsio nsio eto. Ebọñ mi enyụñ ẹdụk ufien, ebọñ ẹdụk nnasia. Mbọk kudop mi uyo, ñwam mi. Men mi ka ke owụt itie isio mmọñ emi anade. Mbọk.